Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di utara Semenanjung Malaysia dekat dengan Butterworth ataupun Pride. Jadi selamat menyertai program saya di mana saya sedang memuat naik video-video saya dan kontennya ialah buku ini. Dr. Lee's Method Grammar Level 2. Buku ini agak istimewa sebab ia ditulis dalam dua bahasa, dan ini atas permintaan subscriber dan pembeli agar saya menggunakan bahasa Melayu untuk menerangkan supaya lebih senang untuk memahami, dan saya pun telah berbuat demikian. Jadi memang latihannya dalam bahasa Inggeris, tapi bahagian penerangan saya menggunakan dua bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okey? Baik. Sekarang kita sedang berada di bab ke-16, masih di bab ke-16, tetapi video yang terakhir, video ke-4. Dan nama grammar ini ialah agreement. Jikalau kamu mempunyai buku ini ataupun telah membeli buku ini, sila buka ke halaman 40-41 ya. Dan buku ini mempunyai 40 bab. Jikalau kamu melihat kandungan di sini, 40 bab. Dan level 1, sebelum ini saya telah memuat naik setiap soalan, setiap halaman dalam buku ini. Level 1 mempunyai 38 bab. Level 2 40 bab. Dan ia agak istimewa seperti tadi saya sebut. Ia mempunyai dua bahasa. Baik. Jikalau kamu mempunyai buku, silalah buka ke halaman 40-41. Jadi kita masih di agreement bab ke-16. Belum habis lagi. Ada lagi. Sebab agreement adalah satu bab yang amat luas. Latihannya banyak sekali. Saya tidak mau campur aduk semua. Buat masa ini sebab buku ini hanya di tahap yang kedua. Sebenarnya saya boleh campur macam M is A, do, does, has, have, satu kali campur. Tetapi saya fikir terlalu awal untuk berbuat demikian sebab ia masih di tahap yang kedua, level 2. Kalau saya campur aduk semua, agak susah untuk pelajar memahami, untuk subscriber memahami. Jadi saya lebih sukalah langkah demi langkah, step by step lah. Okey, baik. Jadi agreement itu merangkumi M is A, was, were, do, does, dan sekarang has, have. Jadi video ke-4. Okey. Bahagian ke-4 tetapi masih di bab yang sama, dipanggil agreement, persetujuan. Dan agreement bermaksud subjek, iaitu bahagian depan tema ayat itu mesti bersetuju dengan predikatnya ataupun kata kerjanya. Okey. Jadi agreement sebenarnya jikalau saya menterjemahkan kepada bahasa Melayu, ia dipanggil persetujuan. Sini setuju dengan sini. Okey. Baik. Has dan have. Has dan have. Pertama saya ingin memberitahu kalian bahawa saya pernah menyebut juga bahasa Inggeris itu mempunyai 7 ganti nama pronouns, iaitu I, you, we, they, satu keluarga biasanya. He, she, it, lagi satu keluarga. Jadi kesemuanya 7. Dan I, you, we, they kita gunakan have, H-A-V-E. He, she, it kita gunakan has, H-A-S. Dan sekarang saya ingin menerangkan penggunaan has dan have. Jikalau kamu melihat saya menggariskan di sini dengan warna hijau, inilah penggunaan has ataupun have.
has bermaksud sudah buat. Contoh di sini have ironed. Sudah setrika. Jangan kamu bagaimana saya menerangkan ya? Jangan kamu salah faham. Sudah setrika, ironed. Kenapa have ironed, has ironed? Inilah perbezaan. Kalau saya hanya sebut ironed tanpa has atau have, ini ialah simple past tense. Maksudnya perkara itu mungkin sudah lama dibuat dan tidak berkenaan dengan sekarang. Tetapi jika saya menggunakan have ironed, ia dipanggil present perfect tense. Present perfect tense maksudnya baru sahaja membuat, ataupun perkara itu sudah dibuat tetapi kita tidak sebut atau kita tidak tahu bila perkara itu berlaku. Hanya kita boleh lihat kesannya. Baju semua sudah cantik, tidak lagi berkedut-kedut begitu. Okey, itu perbezaan. Jadi dalam bahasa Melayu mungkin kita agak perkataannya keliru. Ya, dalam bahasa Melayu kadang-kadang kita berasa keliru kerana kita akan fikir sudah buat kan? Kenapa menggunakan have ironed? Kenapa kita cakap iron sahaja? Dalam bahasa Melayu sudah buat boleh digunakan untuk simple past tense dan untuk present perfect tense. Tapi dalam bahasa Inggeris dia mau kita membezakan. Kalau kita cakap ironed sahaja, maksudnya sudah lama dan langsung tidak berkenaan dengan masa ini. Akan tetapi, jikalau kita menggunakan have ironed atau has ironed, maksud kita perkara itu baru sahaja dibuat, ataupun perkara itu sudah dibuat tetapi kita tidak tahu bila perkara itu dibuat, dan kita hanya boleh melihat kesannya. Dan waktu kita berbual-bual atau menulis, biasanya kita menggunakan masa untuk past tense. Contohnya ironed, kita mesti ceritakan tentang kemarin, 2 hari yang lalu. Masa disebut atau dimaksudkan. Tetapi jika kita gunakan have ironed, has ironed, masa tidak disebutkan, langsung tidak sebut. Kita hanya cakap just, baru sahaja, ataupun already, sudah buat, tetapi kita tidak sebut kemarin, minggu lalu, 2 hari yang lalu, langsung tidak sebut. Itu perbezaannya. Okey? Dan kedua, kita menggunakan has dan have untuk bermaksud mempunyai. Yang ini maksudnya baru sahaja ataupun sudah. Jadi mempunyai benda, orang, binatang, benda ataupun tempat. He has a cat. Tengok itu, kita gunakan has kerana maksud kita mempunyai. Jadi belakangnya orang, binatang, benda ataupun tempat. Okey? Jadi we kita gunakan have, he kita gunakan has, you have, she has, it has, I have, they have, she has, it has, we have, they have. Jadi I, you, we, they kita gunakan have, he, she, it kita gunakan has. Ditambah 1 maksudnya sudah buat atau baru sahaja buat, tetapi kita tidak tahu bila. Kita hanya melihat baju itu sudah cantik. Di sini has bererti mempunyai beberapa buah alat permainan. Di sini have maksudnya have finished, maksudnya sudah habis, tetapi kita tidak tahu bila habis. Okey? Has many stems maksudnya mempunyai banyak stem, benda. Ini mempunyai benda juga. Ataupun kita gunakan been. Sebenarnya been, B-E-E-N. Been digunakan untuk has dan have sahaja. Jadi kalau saya bermaksud it has been raining, maksudnya telah hujan dari mungkin 2 jam yang lalu, dan masa saya bercakap hujan itu masih turun.
Sebab itu it has been raining. Contohnya sekarang pukul 2. It has been raining since 12. Jadi sudah 2 jam, tapi hujan belum berhenti. Jadi kita gunakan has been tambah ing. Have not swept, belum lagi menyapu lantai. Setakat ini kita lihat masih kotor. Okay? Have a big bungalow, mempunyai rumah bungalow yang di sini besar. Has a few interesting novels, mempunyai novel. Kalau has eaten sudah makan, tetapi kita tidak sebut bila makan, ataupun kita tidak tahu bila makan. Yang kita tahu sudah kenyang. Okay? Have many tables maksudnya mempunyai banyak meja. Have not gone maksudnya masih belum pergi. Jadi maksudnya dia masih di sini. Waktu kita bercakap, kita masih melihat dia di sini. Oke? Jadi seperti biasa, tidak cukup tempat. Jadi apa saya akan buat? Saya akan baca ayatnya. Jadi jikalau kamu mempunyai buku, sila mendengar dan sementara melihat buku. Tetapi jikalau kamu tidak membeli buku saya, tidak mengapa juga, kamu dengar sahaja, ya. So exercise 7, we have ironed our uniforms already. Sudah buat already, tetapi tidak tahu bila. Tidak disebut bila. He has a few toy aeroplanes at home. Maksudnya mempunyai. Di sini has atau have maksudnya mempunyai. You have finished your housework already. Maksudnya sudah habis membuat, tetapi kita tidak tahu bila ia dihabiskan. She has many stamps in her album. Mempunyai banyak stamp. It has been raining for the past 2 hours. Wah, 2 jam yang lalu mula hujan. Sampai sekarang waktu saya bercakap masih hujan. Sebab itu kita menggunakan has been raining, ing. Ing maksudnya ini dipanggil present perfect continuous. Maksudnya perbuatan itu berlangsung, okay? Tidak berhenti. I have not swept the floor yet. Belum lagi. Maksudnya lantai masih kotor. Setakat ini waktu saya bercakap. They have a big bungalow by the seaside. Mempunyai bungalow. She has a few interesting novels. Mempunyai novel yang menarik hati. It has eaten all the food in the bowl already. Sudah makan. Perut sudah kenyang. Tetapi kita tidak sebut atau tidak tahu bila ia dilakukan. Bila binatang ini makan makanan tersebut. We have many tables and chairs in our classroom. Mempunyai banyak kerusi. They have not gone to bed yet. Maksudnya mereka masih belum pergi tidur. Setakat kita bercakap, masa kita bercakap, mereka masih berada di hadapan mata kita. Sebab itu kita bercakap have not gone. Masih belum pergi. Masih ada di tempat sini. Dan seterusnya exercise 8. Sama juga has atau have. Tetapi kali ini saya tidak tulis you, we, they, he, she, it. Saya menggunakan binatang, benda, nama, ataupun tempat. Jadi ingat, kalau satu, a atau n. English kita juga cakap I have one cat. Saya cakap I have a cat. Jadi n untuk sebutan a, e, i, o, u. Jadi kalau satu orang, seorang, seekor, sebuah untuk benda atau sebatang, dan tempat mungkinnya sebuah kantin ataupun sekolah. Okay? So number 1, kalau lebih daripada 1, maksudnya banyak ataupun 2, 3, 4, maka kita gunakan have. Okay? Kalau 1 has, lebih daripada 1 have. So di sini contoh these. This maksudnya ini semua. Kalau ini semua, orang, binatang, benda, ataupun tempat, mesti ada S di belakang. Tina and her sister, and maksudnya dan. Kalau dan, pasti lebih daripada 1. Jadi kita gunakan have. Seperti rabbits have. This, T-H-I-S maksudnya ini satu.
Kalau ini satu, kita memang tak boleh tambah S di belakang. Kita gunakan has. Satu has. Mira sister. Sister satu sahaja. Has. Kalau banyak sister, memang ada S di belakang sister. Orang, binatang, benda, tempat. Kalau ada S maksudnya banyak. Kalau tidak ada S maksudnya satu. Mira sister satu, jadi has. John's uncle. Uncle tidak ada S di belakang. Satu, jadi has. My father satu orang, has. Peter satu orang, has. That, T-H-A-T. That maksudnya itu satu. Kalau itu satu, cat tak boleh tambah S, maka kita gunakan has. The farmers. Sudah banyak, sebab ada S kan. Orang, binatang, benda, tempat. Kalau ada S, maksudnya banyak. Kalau banyak, kita gunakan have. Those maksudnya itu semua. Kalau itu semua banyak. Kalau banyak dancers itu ada S, jadi kita gunakan have, banyak. Wendy satu orang, has. Dan tengok di belakang, penggunaan has atau have. Nombor satu, mempunyai telinga. Have not been. Tadi saya ada sebut, been digunakan untuk has dan have sahaja, ataupun had masa lalu. Okey? Dan di sini has, spots maksudnya tompok-tompok. Tompok-tompok itu benda. Jadi kita gunakan has, mempunyai tompok-tompok. Has finished, sudah habis. Tetapi kita tidak tahu bila habis. Kita hanya tahu perkara itu sudah dibuat. Has painted, sama juga sudah mengecat atau melukis dengan menggunakan cat warna. Tapi kita tidak sebut atau kita tidak tahu bila ianya dibuat. Mungkin ia baru sahaja dibuat, tapi pasti kita sudah melihat kesannya. Masa kita bercakap, kita lihat kesan. Tapi kalau setakat painted sahaja tanpa has atau have, mungkin sudah lama. Cat itu mungkin pun sudah mulai perkataan itu lusuh, sudah tidak ada warnanya, tidak terang lagi. Has not gone, masih belum pergi. Maksudnya dia masih di sini waktu kita bercakap. So kita boleh bayangkan has dan have kalau diikuti dengan kata kerja seperti finish, painted, gone, caught, planted, perform, found. Maksudnya waktu kita bercakap, perkara itu masih segar dalam ingatan kita atau masih berlaku di hadapan kita. So John's uncle has painted, my father has not gone, Peter has gone, sudah pergi. Maksudnya waktu saya bercakap dia memang tidak ada di hadapan saya. That cat has caught, sudah tangkap. Kita tidak tahu bila tangkap. Tangkap seekor tikus mungkin. Tapi kita tidak sebut atau tidak tahu bila ia berlaku. So nombor satu mungkin baru sahaja berlaku. Nombor dua kita boleh tengok hasilnya, kesannya. Mungkin dia sedang menggigit seekor tikus. The cat has caught a mouse. Okay, kita boleh lihat kesannya, hasilnya. The farmers have planted, sudah menanam. Jadi kita boleh tengok tumbuh-tumbuhan yang sudah ditanam. Those dancers have performed, sudah membuat persembahan. Jadi baru sahaja ataupun setakat kita bercakap, perkara itu, persembahan itu sudah lalu. Wendy has not found, belum lagi mencari atau mendapat. So ingat ya, has dan have. Has untuk he, she, it atau satu. Have untuk I, you, we, they lebih daripada satu. Kita gunakan has dan have untuk perkataan ini, been. Sebab been kepunyaan has dan have. Dan kita menggunakan has dan have untuk bermaksud mempunyai. Mempunyai orang, binatang, benda, tempat. Dan kita menggunakan has dan have untuk perbuatan yang sudah dibuat. Tetapi kita tidak tahu, kita tidak sebut bila ianya dibuat. Jadi tak boleh tambah yesterday, 2 days ago, tak boleh. Walaupun dalam bahasa Melayu artinya sudah buat. Tapi dalam English jangan kita satu sekali pun sebut they have done their homework yesterday. No. Kalau kamu sudah sebut yesterday, they did their homework yesterday. Okay, kita tak boleh sebut.
kita tidak sebut sebab kita tidak tahu. So jangan sebut masa. Kita hanya boleh sebut just, baru sahaja, atau kita boleh sebut already, sudah buat, itu sahaja. Oke, jadi biar saya baca ayatnya. These rabbits have long ears, maksudnya mempunyai telinga panjang. Tina and her sister have not been to Vietnam before. Kita boleh gunakan before. Setakat ini belum pernah pergi ke sana. This little kitten has spots on its body, maksudnya mempunyai tompok-tompok. Mira's sister has finished her homework already. Sudah buat tetapi tidak tahu bila, tidak disebut bila. Hanya kita boleh melihat kerja rumahnya sudah buat. Okay? John's uncle has painted the wall already. Sudah mengecat. Kita boleh lihat dinding sudah tukar warna ataupun masih basah. So sudah buat lah. Tapi kita boleh melihat kesan. Kita hanya tidak tahu bila ianya dibuat. My father has not gone to work yet. Belum lagi. Maksudnya dia masih di sini. Peter has gone to his friend's house. Sudah pergi. Maksudnya waktu saya bercakap, dia memang tidak ada di hadapan saya. Tapi saya tidak tahu bila. Saya tahu dia di rumah kawannya sahaja. Dan that cat has caught a mouse. Seperti saya sebut tadi. Sudah tangkap tapi kita tidak tahu bila. Kita hanya boleh melihat tikus di mulutnya. Jadi kita cakap has caught sebab sudah boleh lihat kesan ataupun hasilnya. The farmers have planted vegetables in their farm. Maksudnya di ladang kita memang sudah lihat tumbuh-tumbuhan atau sayur-sayuran. Kita boleh lihat sebab dia sudah buat kerja itu. Kita boleh lihat kesan dan hasil. Tapi kita tidak sebut, kita tidak tahu bila ia berlaku. Okay? Sebab itu kita gunakan already biasanya. Those dancers have performed on the stage already. Sudah membuat persembahan. Tapi kita tidak tahu bila. Kita tidak sebut bila. Wendy has not found her purse. Belum lagi mencari dompetnya. Jadi setakat ini dia masih belum ada hasil. Sebab itu kita gunakan has not ataupun have not. Oke? Jadi setakat ini sahaja. Sila beri saya like, share dan subscribe. Nah sehingga kita berjumpa di bab yang seterusnya, agreement juga. Belum habis lagi agreement. Dan jikalau kamu belum membeli level 2, level 1, okay? Atau satu di antaranya atau kedua-dua sama sekali kamu ingin membeli, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Itu sahaja. Sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya. Goodbye.